значит, байракх, герб, гимн, это, значит, ну, конституция, это, значит, все другие там атрибуты, а вот же кепка, это уже другое дело. Другое дело, что вайн вот байракх шу, вайн байракх иштта ю, видишь? ХӀокхара кху юкъа байракх, герб, вот, герб отдельно ю. А герб не может быть с ним. А герб у нас пятиконечный звёзды. ХӀокхара массара лелаш девятиконечный ду. То есть вайн пачхьалкхе бух бац хӀокхара лелаш бар, кху арахь лелаш барш бу цара дуьйцуш дар. Цара этим самым они показывают, цунца цара гойту, шаьш вайн пачхьалкхан бух тӀехь латташ доцийла гойту цара. А вай оцу тӀехь вайн понятие, кхетам бац, вай лелаш дар, кхетам бац, шу леладо ца хаьа цара. Возьми, вот американцы шайн герб ю, шайн байракх кхечу агӀор ер ма яц. ГӀазкхаша ер яц, цхьа а пачхьалкх дуьне, а вай оцунах хӀун а йой, тхо Ӏедал ду важа аьлла лелаш, вуьйш бу паспорташ кхин а йолуш. А цаьрга ма леладе аса, хьан юкъе, дӀадолу юкъера, вернитесь в конституционное поле аьлча, цара ла а ца догӀу, шайна дуьйцуш бац, массо а агӀор ду, и хӀума шаьш Ӏедал ду аьлла, и хӀума дийца гӀерташ лелаш бу. Бух ца хилча, цаьрца къамел а, цаьрца дойла а ма яц цхьанне. Бух, цхьа бух болуш, это покажите ваши полномочия, и полномочия яц. Оха нехан, а полномочия йолу нахаца, и долчунца цу тӀехь вай ца лаьтта, особенно арахь болчаьрга, цига Украинехь болу тӀемалой буй, цаьрга, царна ала лаьа суна, шу вай массо а цхьана къомах ду, вай массо а оцу цхьана хӀуманна тӀехь, оцу бух тӀехь соца а соьцуш, вайн долуш долу, вайн халкъо тӀелаьцна болу сацам буй, цунца вайн юххе дисина долу Ӏедал дуй, пусть в усечённой форме, цунца вай болх дӀа ца бой, вайн гӀуллакх дӀагӀур долчу агӀор дац шуна, галдогӀур долуш хӀума ду шуна. Оцунах шуна хаийта лаьара суна, соьца цигара долу къамелаш, кхидер, юкъаметтиг кхетар, цхьацца болчаьрца хилла сан, хилла хьайда кхетам буй, иза хила беза вай. Шу дог лезаш, цигахь тӀом беш, кхидер лаьтташ далахь, муха а далахь, и вайн общий хӀума дуй, коьрта хӀума, Ӏалаш хӀума ю. Вайн бухца, оцу бух тӀехь вайн Ӏедал долуш ду, муха а далахь, кхечу пачхьалкх, кхечу къоманехь цхьа стаг хилча, иза Ӏедал цуьнга бу оцу, цо правопреемственность передавать деш, иштта хьадеана ду шуна дерриг дуьнен тӀехь и хӀума. А кхара дуьйцуш долу цхьацца долу муш дуй, кхузахь цхьа а вайн Ӏедал иза признать лелаш долу хӀума, иза чӀогӀа вайн зуламе хӀума ду шуна. ТӀаккха олу шу цхьанна, аш лелош дара хӀун ду, важа кхидер олий, шайна юкъе барт хилийташ олу. И вай иза олуш болу нах буй, цаьрга дӀаала вай хӀума ду. Шун юкъе бац, цхьа а пачхьалкх юкъе бац иштта барт. Но вай дуьйцуш дара хӀун ду, вайн пачхьалкхана дуьхьал долу хӀума дуй, вайн пачхьалкх оьшуш яц боху ду. Это уже совершенно кхин хӀума ду, это вайн мостагӀа буй, цунна накъост дара, это вообще очень недопустимо хӀума ду. Вай оцу бух тӀера дӀа а девлла, вай дуьйцийла яц со кхета, вай дукхах болу кегий нах, тӀемалой, кхиберш оцу хӀуманах тӀаьхьакхуьуш ца хила а мега, хетий хьо. Но яра долуш дара иштта ду шуна, вайн бух болуш бу шуна, вайн халкъо тӀеэцна, халкъ, оцу халкъах хьадевлла ма ду вай массо а, шу, со, кхидерш, вай халкъ ца хилча, вай дан а ма дац. И халкъ ца хилча, вай и тӀом цхьа ма бийр ма бац, лийр ма дац. И халкъ лардан гӀерташ. Иза эзар шарахь хила а хилла вай хьадеана ду, вай мотт, массо а хӀума. А хӀинца вайга кхаьччул тӀаьхьа доха дезаш ду? Дац, вай доха дезаш дац. Наоборот, вай чӀагӀделла дуьнен долу низам хӀун ду хьаьжна, кхета а кхетта, дӀадаха дезаш хӀума, дӀадахьа дезаш хӀума ду яра. Цхьацца вара ца кхеташ валахь, ваьша дага а догӀуш, иштта хӀума ду шуна. Дала аьтту бойла шу массеран а, вай массеран а аьтту бойла оцу тӀехь, и болх бан кхетам лойла вайн Дала. Амин. Амин. Дела реза хуьлда, Ӏаят. Да, вистхила, Муса. Да, да. Тахана уьш кхузара болу мел молодёжь, я имею в виду, цхьа пал лелош берш бац, уьш хи берш, тахана тӀом бина, декъал хилла, дуккха бераш декъал хилла тӀом беш. Цул тӀаьхьа референдум йина, баккхий нах, кхин берш массо а уьш белла, цхьаберш белла, цхьаберш дийна бисна. А мел дерг вай къомо дина долу хӀума дуй, пачхьалкх кхоьллина. Ас признать ца ярий, ца вашарий, кхидолу хӀуманаш дийцарий, я не понимаю это, кхетий. Цундела боху кхин ас бах, нах, молодёжь кхета езаш ю, вай муха кхилла, кхидерг тӀамаца, вуьшта, мел дерг дина-кх, вай кегийчу наха а дина, юха баккхийчу наха а дог дуй, референдум йинчу хенахь, площадь хьалйизина, баккхий нах берг бан. Го бина, зикар деш, кхидерг деш, иштта кхоьллина ю-кх иза. Цундела вуьш тӀера вала, вала ву ца гӀайкх суна ха саг. Со велла ву саг. Баркалла, баркалла, Муса, Дела реза хуьлда. ТӀаккха сага вуй, Аят, кхин хӀума олий? Кхин ала хӀума дац, иза вай дуьйцучул вай тема ю, вай юкъа, вайн гӀазкхаша юкъа туьйсуш болу, церан разведка вайн юкъа туьйсуш болу питана дуй, и ду вайн юкъа лаьрра. Хьо диках ву, хьоьца, допустим, я с тобой, или я тебя поддерживаю, деш хьалха цхьацца барш. Со ву, со ву, со и лелош, важа лелош, вайн бух тӀера дӀа а бовла, лелаш болу нах буй, цара лелош, цхьа а вара, вайн зулам хилар бен пайда хир долуш хӀума дац шуна. Кхана и гӀуллакх цхьа кхечу агӀор дерзехь, мелла а вукху агӀор дерзехь, юха а вайн, вайца я машар бина, я вайца и хӀума лелор долуш бац шуна. ХӀинца как раз момент ю, кхечу пачхьалкхашка, кхечаьрга а вай признать дайта. Балтийский лаьхьа цаьрга а вай дӀаяздина кехаташ ду, цара дахьийтина обращенеш ю. ТӀаккха кху арахь кхечанахь массо а ша-ша и хӀуманаш лелош хуьлуча, вай оцу цигахь барш буй, вай Украине барш. Царна юкъе барт хила безар, не только там иштта, цхьана агӀор барт болуш, иштта хила дезар, барт бац ала гӀерташ вац со, барт муха хила беза аьлча. Тхо тхайн бух тӀехь ду, тхан пачхьалкх ю, тхо кхузахь а даьхкина ду, шу накъост дан даьхкина ду, шуьнаш тхо долуш баьхкина леллера, там кхиберш, вуьйш, украинцаш, цундела вай беш болх бу, тхан пачхьалкха метта отту йо гӀерташ. Цу тӀехь сагатдеш ду, тхан бух яра бу олуш, хила деза цигахь ала гӀерташ. Цигара дӀа а бахана лелаш болу цхьацца и хӀума дуьйцуш болу нах бу цигара, гуш барш. Уьш хьалха дуьйна вай гӀуллакхана, вай пачхьалкхана дуьхьал лела нах бу цигахь. Цу хьалха бевлла лелаш барш. Цара тӀедина шу дара цара латтанаш, вай пачхьалкх а яц, вайн иза эшаш яц, вайн государственный статус, вай признание оьшуш яц, и хӀуманаш дуьйцуш нах бу. ХӀинца а и дуьйцуш бу цара, хьан тӀе мел эцна долу сацамаш буй, цара тӀе мел эцна. Багахь цхьаъ ду дуьйцуш, а бухахь цара массарна гайчу долу документаш дуй, цара тӀеийдеш дара. Вай пачхьалкх а яц, вай составе России ду аьлла, къамелаш ду деш долуш. Вуьйш бахьал ара а бевлла лелаш, хьал нанехь дерг статус, референдум йийр ю шаьш аьлла, и хӀуманаш дуьйцу. Аса вообще ца кхетам, вообще иза доккха хӀума ма ду, дусандар дийца. Аса оцу тӀе кхаччалц, кхетий хьо? ТӀаккха получается, цара дагахь кхин хӀуманаш долуш дуьйцуш хуьлу. А вай и хӀума мегар дац аьлла, дӀаала дезаш ду вай, дӀабохуш ду хӀинца, мегар дац и санна хӀуманаш дийца. Вай цхьана бух тӀе хила дезаш, вайна метташ дерш, вайна хеташ дерш, хир дарехьама, оха дуьнен тӀе кхин цхьа адам дан а доцуш, вай шайна юкъе лелор дара вай. Дерриг дуьнен тӀе лаьтташ долу хьоле хьаьжжина бен, ког дӀабаккха а, схьабаккха а йиш йоцу ситуаци ма ю вай хьалха Украине, кхечеран. Оцу хӀуманах вай кхета ца хуьлу, гӀуллакх дӀагӀур дац ала со. Иштта хӀума ду-кх. Баркалла, баркалла. Международное право всё равно, дуьнен юкъара низам дац, цо болх ца бо, иштта ала ма олу вай, Россино международное право дац аре, ша Крым чу йоьдуш, Луганск чу йоьдуш, я хӀинца ша Украина, Киеван чу йоьдуш, тӀера нашивкаш хьайогӀур яцара, СВО бохур дацара, война бохур дацара, тера хьожур яцара. Тахана шаьш лелаш долу хӀума а даже шайн бакъо ю, оцу международный правоца бакъо ю шайн, и ду, вор да дуьйцуш ма бу уьш. ХӀинца оццул харцахь лелаш. А вайна иза оьшуш дац олий, дӀаяьккхина цара а ца до, вай а ца до. Цара ца дарш вайн гӀуллакх дац, вайн ресурс ю иза. Вайн чӀогӀа важный хӀума ду иза. Ткъа цара ца до аьлла, царах вай нислур ма дац, тахана церан эзар шерашка лаьтташ пачхьалкхаш ю, а вай вайн пачхьалкх дӀа а кхоьллина, и чекхъяьккхина, кога метта оттийта гӀерташ дохуш ду вай. Нийса ду иза, Аслан.